Ibá APN Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Abdul Hái, aijja 24 tarík Októbar 2018, buidbar. Aijjar hóboror headline. Bormár senior general ókkolóre ICC maré tulí sáñza dibólla Miss Yanghee Lee dá Marzuki Darusmanor dorhás. UN or nomainda ókkolé General Assembly maré boyan diyé dé híinor maré Bormá dá kessú dec ókkolór juab. Bormár fañssúa militarir uñsol tokkar zimmadar ókkolóre sáñza mokoror goijjé Ostréliyar hókumotor torfóttun. European Unionor torfóttun duwá thim Bormár maré sáik goittó zaibar entezam. Butidongor maré asé dé Rohingya ókkolóttun hókumotoré lagai di thiañ gunárilor tabbe ókkolé. Hóboror details. Duniyar maré asé dé hár ekkán decór maré ziín néki militari ókkol asé, hítara decór decítta ókkolóre basaibólla hítara mozbut goríyoré táke. Ar héndilla ziín néki Bormar militari ókkol asé, hítara decítta ókkolóre héfazot nogoríyoré insánor nogoré dé héndilla zulúm ókkol goijjé dé híanolla ziín néki uñsol tokkar militarir zimmadar ókkol asé, hítararé ICC maré tulíyoré sáñza dibólla UN or torfóttun Bormálla hás nomainda Miss Yanghee Lee dá UN fact finding missionor uggwá Marzuki Darusman hoóde híbaye UN General Assembly maré tin lombóror mitingor maré boyan diyé dé héçe duniyaré dorhás goijjé dé héttun zana giyé. Ar foóila sáator maré zibá néki Miss Yanghee Lee asé híbaye UN General Assembly maré boyan diyé dé hondilla hoilé híbaye ziín néki Bormálla bóliyoré hás nomainda hísafe baiccé dé híanolla híba sóbar foijjonto Bormár maré sófor giyé. Ar sófor zaiyóre ziín néki Bormár bútore militari ókkolé zulúm gorér híinor riport ókkol thaime thaime niyalaiyé. Ar híbar riport ziín asé híinoré cúndor gorí sóiyi sáate daháiye dé híanolla Bormár hókumotottún no haçe dé híanolla bóliyoré Bormár hókumote híbaré decór bútore góilto noder. Ar híbaye Bormár uzu nohoóiyoré eddhíkka thaniyoré hoór bóli hoóiyoré héndilla bonnai ókkol gorédde híanolla bóliyoré híba Bormár bútore zaiyóre sáik gorí nofarér. Kintu ziín néki Bormár militari zulúmor zoriya ate hañsé dec ókkolor maré zaiyóre sára loiyé dé hítarattún boyan ókkol loiyóre ar tilifónor zoriya boyan ókkol loi baade híinoré UN or maré riport gorér. Ar héndilla Bormár hókumotoré yó dorhás goijjé dé tuáñra añáre nobuzódde, tuáñra arekbar buzí aibá, joldittú joldi añáre decór bútore góliyoré añár ziín ham asé híinoré goittó diba bóli acá gorír bóli hoóiyoré híbaye hoiyé dé hían zana giyé. Ar Bormá hoóde yían dhimokurasir uzu bodolér ar dhimokurasiré mozbut gorá foredde óite gilé zeén tará néki insánor nogoré dé héndilla zulúm ókkol goijjé híinoré ICC maré tulí sáñza doon baade ar honó torika nái bóli hoóiyoré Miss Yanghee Lee ye hoiyé dé hían zana giyé. Aró híbaye hoiyé dé din bodin ziín néki Arkanor maré Rohingya ókkol asé hítarar uore becá-becí zulúm gorér. Ar ziín néki Bangladecór maré sára loiyé dé Rohingya ókkol asé hítararé yó wafes lizaibólla Bormár hókumote sóiyi gorí nosár. Ar Bormár hókumotottún dhoilla bodhoilla torika ókkol asé, kintu hítara sóiyi gorí estemal nogorér. Osódi saádde óite gilé Arkanor mabela yíanoré cúndor gorí sóiyi sáate joldittú joldi cáng gorí faribó, kintu ziín néki Bormár hókumot asé hítara sóiyi gorí goittó nosár bóli hoóiyoré Miss Yanghee Lee ye boyan diyé dé hían zana giyé. Ar híya baade zibá néki UN fact finding missionor uggwá Marzuki Darusman hoóde híbaye ziín néki Arkanor maré Bormár militari ókkolé zulúm goijjé híinoré sáik goríbolla bóli hoóiyoré UNHRC r torfóttun hítararé uggwá azadir sáate sáik goríbolla thim banaiyé. Ar híbaré uggwá hísafe zimmadari diyé dé híanolla bóliyoré hítara agagura sáik gorí baade 400 pej ola uggwá riport niyalaiyé. Híbar maré ziín néki Arkanor maré zulúm goijjé híinoré Bormár hókumote alok goríyoré felan goríyoré goijjé. Ar ziín néki Bormár hókumote ARSA ye ethek goijjé bóli hoór híin no, agottún ziín néki Bormár militari ókkol asé hítara Rohingya ókkolé tarár uore ethek goríbolla mojbur banai félaiyé bóli hoóiyoré hítarar riportor maré niyalaiyé. Ar Bormár militarir uñsol tokkar sózon foijjonto militari ókkoloré sáñza dibólla dorhás goijjé. Ar hítararé sáñza Bormár bútore héndilla kanun nái dé militari ókkoloré sáñza dibólla híanolla bóliyoré duniyar kanun motabek Bormár senior general ókkoloré ICC tulí sáñza háñza dibolla dorhás goijjé dé hían zana giyé. Ar híya baade ziín néki Ruáingga ókkolóre zulúm goijjé híin jinosaidor zulúm, ar héndilla zulúm híin duniyar maré honóttom maré noófan, zentará néki zulúm goijjé hítararé hámaka sáñza diya foribóu. Ar ziín néki Ruáingga ókkol Bangladecór maré sára loiyé hítararé yó wafes izzotor sáte furafur hók di nizor góror maré wafes foóñsai diya foribóu buli hoiyóre hoiyé. Ar UN Security Counciloré zoldittú zoldi ekkán resolution niyalai dibolla dorhás goijjé. Aró híbaye hoiyé dé aññí 24 tarík Októbar 2018 din UN Security Counciloré añára thime ziín néki Bormár militari ókkole zulúm goijjé dé híinor ziín néki añára riport ókkol niyalaiyí híinor babote UN Security Councilor maré boyan dibou buli hoiyóre hoiyé dé híano zana giyé. Ar héndilla Miss Yanghee Lee da Mister Marzuki Darusman hoóde hítara dunízone UN General Assembly maré Arkanor babote da Bormá agagurar babote ziín néki riport ókkol niyalaiyé híin edíkka ar ziín néki Arkanor maré militari ókkole clearance operation loiyé híba óilde ziín néki ARSA buli hoó terrorist ókkol asé hítararé sáf goríbolla buli hoiyóre militarir torfottún endilla juaf ókkol diya foijjé dé. Ar héndilla hókumotor torfottún héçe bútore sáik gorí saiyé, kintu héçe honókkada kanunor baáre óiye dé dahá nozar, kintu duniya thíyaiyé edíkka goríyoré tarár uore sempati daháiyoré endilla ekkada Bormár pawaror uore ethék goríbolla saádde hían honóttot óit nofaré buli hoiyóre Bormár torfottún UN olla hámicalla ambassador Mister Huduson hoóde híte hoiyé dé hían zana giyé. Aró híte hoiyé dé ziín néki Miss Yanghee Lee ye Bormár maré zaito noder buli hoiyóre bonnai gorér híbaye sóiyi goríyoré ham nógoré dé híanolla Bormár hókumote da pablik ókkole híbar cíkayot gorónor zoriya híbaré decót góilti rukí diya giyé buli hoiyé. Ar ziín néki Bormár bútore UN or torfóttun 1995 lóti zaiyóre UN or da Bormár hókumot miliyóre ham gorédde híin duniyaiye nodekénne. Ar ziín néki Arkanor maré Ruáingga ókkol asé hítara Bormár decítta noó, hítara Bangladecóttun aiyóre Bormár bútore góledde. Ar hítara duniya thíyar terrorist ókkol ziín néki Al Kaida, ISIS hítarar lói miliyóre Bormár hókumotor uore ethék goríbolla héndilla plan ókkol banaiyé dé híinoré nakamiyab goijjé ba duniyaiye Bormár hókumotoré hosúri dedde hían sorasor nainsáfi buli hoiyóre hoiyé. Ar Arkanor maré fara ókkol borbad giyé goi dé híinoré arekbar bañdíbolla UN loi miliyóre ziín néki ham ókkol gorér híinoré yó daháiye. Ar héndilla Bangladecór maré sára loiyé dé hítararé yó wafes aníbolla Bangladecór da Bormár dormiyanot razinama óiye hítararé zoldittú zoldi 8000 foijjonto fargaraibár entezam gorér. Ar e macór ahéri maré Bormá loiyóre Bangladec loi mocora uggúa goríbou buli hoiyé. Ar héndilla UN Fact Finding Mission or torfóttun ziín néki Bormár senior general ókkoloré ICC tulíbolla dorhás gorér hían óit nofaré dé hotá. Ar híanoré añára honóttom maré nomani. Ar Fact Finding Mission híbaré duniyaiye banailé yó kintu Bormár hókumote foóila sátot nomane dé nomane, aij foijjonto nomanibóu buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla Arkanor maré héndilla kanunor baáre zulúm óiye dé ói tákile añára híinoré sáik goríbolla uggúa komicon banaiyí, híbaye riport niyala de híba mozin Bormár hókumotor torfóttun ekcon loibolla tuáñra entezar goró buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla duniyaiye precar donor maré ziyán néki Bormá hódiyan dhimokuresir uzu bodoli aiyér híanor maré yó nuksan aibóu, ar zibá néki pis proses asé híbaror yó nuksan aibóu buli hoiyóre Bormár pablikore muúntu diyóre Bormár hókumote basi zaibólla kucíc gorédde héndilla yó dahá zar. Ar híya baade ziín néki Miss Yanghee Lee da ar Marzuki Darusmane riport niyalaiyé dé híinoré Amerikar torfóttun estekbal gorér buli hoiyé. Ar tará dunízonoré becá-becí cúkuriya zanaiyé. Ar héndilla Bormár militari ókkole komzur koum ókkoloré zulúm goijjé dé híinor uore becá-becí Amerikar hókumot guccá buli hoiyé. Ar zentará néki zulúm goijjé hítararé sáñza dibolla zeddúr gorá foré héddúr Amerikar hókumotor torfóttun goríbou buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla Bangladecór sára loiyé dé hítararé yó izzotor sáte nizor góror maré hefazotor sáte wafes zai fare fán Amerikar hókumote súrot ókkol tuar buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Ar híya baade Bangladecór embassadore hoiyé dé hondilla hoilé becá-becí Ruáingga ókkol Bormár zulúmoré bordac gorí nofariyóre Bangladecór maré aiyóre sára sára loiyé hítararé Bangladecór hókumote 1 bosór foijjonto sára diyé, ar muúntu héngorí dibar thaim nái. Bormar hókumotottún taráre joldittú joldi lizó foribó. Bormar hókumote lizaibó hoór, kintu aij foijjonto ekzonódda ligiyé dé nái. Bormar hókumote gale hoóde ham loiyóre nogoré buli hoóiyoré hoiyé. Ar híya baade zibá néki Cinar embasadar Wang Yi buli hoóiyoré asé, híte hoiyé dé ziín néki Arkanor maabala asé, híyan de asé cúccaikká maabala, híyanoré Bormá dá Bangladecór dormiyanor maré zibá néki razinama koda óiye, híyan mozin Bangladecór dá Bormá miliyóre cán gorí faribó. Ar ziín néki Ruáingga ókkol Bangladecór mazé sára loiyé, hítararé Bormá dá Bangladecór razinama mozin wapes fargarái faribó. Ar híyanor maré duniya thíyattún honó koda preca doonnán zoruri nái. Ar ziín néki Cinar torfóttun tinnán propozel diyé, híinoré cúndor gorí fura goródde óite gilé Arkanor maabala cánti ói zaibógoi. Ar maabala híyan cán gorónor maré duniyaiye cúde hána finar modot ókkol, thiañ foicár modot ókkol goillé bicí bála óibo buli hoóiyoré Cinar torfóttuno protek goríbolla saádde híyan dahá giyé. Ar héndilla Cinar propozel tiníyan loi goródde óite gilé híinoré thaim lagibó, thaim híinoré duniyar torfóttun eddhíkka goríyoré entezar gorí saái táa foribó buli hoóiyoré Cinar torfóttun hoiyé dé híyan zana giyé. Ar Cinar ziín néki moksód propozel tinnán híin óilde ek nombóror maré ziín néki Arkanor maré military opereconor thim ókkol asé híinoré joldittú joldi tulí felaiyóre Arkanor maré cánti bana foribó. Dui lombóror maré ziín néki Bangladecór maré sára loiyé dé Ruáingga ókkol asé hítararé górbari ziín néki borbad giyói híinoré bañdí di wapes aní diya foribó. Tin nombóror maré Bangladecór dá Bormar razinama goríyoré taráttun zendilla cúndor lage héndilla gorí goríle bicí bála óibo buli hoóiyoré Cinar torfóttun hoiyé dé híyano zana giyé. Ar héndilla Arkanor maré ziín néki Bormar zalem military ókkole zulúm goijjé dé híinor zoriya 10 lákor uore Ruáingga ókkol Bangladecór maré sára luwa foijjé, házar házar Ruáingga ókkol mari félaiyé, házar házar maiyafuaindóre rep goijjé, gura fuain ókkol oinor maré mela maijjé, becá becí fara ókkol furai diyé dé híinor zimmadar ziín néki militaryr uñsol tokkar zimmadar ókkol asé, héçe bútottun fañs zon foijjonto militaryr zimmadar ókkoloré Australiyar hókumotor torfóttun sáñza mokoror goijjé dé híyan zana giyé. Ar sáñza óilde hítara ziín néki Australiyar maré malsámana asé híinoré séng gorí féla giyé, ar hítararé Australiyar hókumotor torfóttun Australiyar maré gólibolla ruki diya giyé. Osó zodi híba mozin tará Australiyar maré gólodde óite gilé taráttun sáñza fai za foribó. Ar héndilla Bormar military zimmadar fañs zonoré sáñza diyé dé híinor baabute zibá néki Australiyar foreign minister Marise Payne hoóde híbaye híbar Twitteror maré leikké dé héttun zana giyé. Ar zen taráre néki sáñza mokoror goijjé hítara óilde ek nombóror maré Bocó Momongso, dui nombóror maré, dui nombór Bocó Oncozo, tin nombóror maré Bocó Mucó Theng U, sair nombóror maré Bomucó Ong Ong, fañs nombóror maré Bocó Kimongsu hoóde hítarar fañs zonor bizaré bon gorí félaiyé dé híyan zana giyé. Ar héndilla fañs zonoré Australiyar hókumotor torfóttun sáñza mokoror goijjé dé híyanoré ziín néki insánor hókkor nomainda ókkol asé hítara welcome goijjé, kintu ziín néki Australiyar military dá Bormar military dormiyanor maré taalukat asé ar átiyar besa ókkol asé híinoré sáf goríyoré bon gorí félaibolla dorhás goijjé dé híyano zana giyé. Ar héndilla Bormar military ókkoloré Australiyattú, Switzerlandottún, European Unionottún, Amerikattún, héndilla Canadattún, becá becí dec ókkolottún sáñza ókkol mokoror gorédde híyan dahá giyé. Ar héndilla Bormá dá European Unionor dormiyanor maré ziín néki códorir taalukat asé híinoré bon gorí félaibar baabute fáisala goríbolla entezam gorédde híinoré Arkanor maré dá ar Bormár maré ziín néki hókumotor zimmadar ókkol asé ar ziín néki insánor hókkor nomainda ókkol asé ar ziín néki códori gorédde alamot ókkol ham ókkol asé híinor hálotoré saibólla bóliyoré European Unionottún duwá thim 28 tarík Októbar Añára 2018 din Bormár mazé sófor zaibou de hían hóbor faa giyé. Ar hítara zai baade zibá néki Bormár sódor ókkolór thim CTUM hoóde híbar loi dol óiyoré ziín néki fektori zon ókkol asé hítarar loi edde ar kessú hamor babote oganaizécon ókkol hás gorí sairgór loiyoré dol óibou de hían zana giyé. Híya baade ziín néki hókumotor zimmadar ókkol asé hítarar loi dol óibou. Baade sódorir babote ziín néki Bormár mazé Wenji thana asé hítarar loi dol óibou. Ar insán ókkol basailé de edde arekbar zaga gorí diyé de Wenji thanattún ziín néki hókumotor zimmadar ókkol asé hítarar loi dol óibou. Ar dec bidec loi taalukat gorí de ziín néki Wenji thana asé hítarar zimmadar ókkol loiyó dol ói baade tarár hálot ókkol malumat goríyoré Bormár hókumotor uore sáza diya foré né noforé, Bormár hókumot loi sódori lagatar rakí zaa foribóu né náki noforibóu híinor babote tará sáik goríyoré ziín néki riport faibóu híinoré Yurupiyan Yuniyonor Hái Komisonoror átot dibou, di baade taráttun ziyán fáisala gorá foré hían goríbou. Ar héndilla Bormá loiyoré ziín néki sódori taalukat ókkol síri felaibólla bóliyoré Yurupiyan Yuniyonor torfóttun fáisala goríbolla entezam gorér híinoré rukí dibolla zibá néki Bormár bútore asé de CTUM ziín néki ham goréyar parti ókkolór uggwá híbaye Bormár hóbor Myanmar New Light hoóde híbar torfóttun ekkán dorhás goijjé de hondilla hoilé ziín néki Yurupiyan Yuniyone Bormár hókumot loi sódori ókkol bon goríbolla kucíc gorér híanor zoriya ziín néki pablik ókkol asé hítarar uore bicí nuksani aibóu. Kiyólla hoilé becadiya ziín néki horor ham ókkol asé, horor garments ókkol asé, héçe bútore 4 lak foijjonto Bormár decítte ókkole ham gorér híin beggín gorib manúic, hítara 4 lak foijjonto sóori sára boni zaibou de híanolla hítara uzu saiyóre tuáñra ziín néki taalukat síri felaitó soór híinoré bon goró bóli hoiyé. Ar héndilla Bormár mazé ódde mamela híinoré sóiyi gorí saiyóre cúndor gorí báfi sinti sai ziín néki decítte ókkol asé hítarar uore nuksani nuaibólla tuáñra báfi zaiba bóli hoiyóre dorhás goijjé de híano zana giyé. Ar héndilla Arkanor mazé Bormár hókumotor zimmadar ókkole ettorfiya zulúm gorédde híinoré duniyaye dekíyoré matilíyo Bormáye hoódde añára nogorí bóli hoiyóre misá hotá ókkol hoór. Héndilla ar Arkanor mazéyo aij foijjonto din bodin Bormár hókumotor zimmadar ókkole zulúm gorát asé. Ar ziín néki tabbe ókkol asé hítarayó Ruáingga ókkolóre becá-becí zulúm gorédde héndilla dahá zar. Ar héndilla Butidong toónor ziyán néki Baggúnar Murafara hoóde híanor mazé tákede Abu Sidik bafor nam Nur Muhámmod odda, zibá néki dui lombor óiye kúar mazé tákede Muhámmod Anuwar bafor nam Mustafa Kamal hoóde hítara dunízon miliyóre farastún kessú Ruáingga ókkol basí-basí loiyóre tará oinno decór mazé yáto Yenguwor mazé yáto Bangladecór mazé fargarái faredde héndilla dalali ham ókkol gorédde hían hóbor faa giyé. Ar hítara dunízone farattún becá-becí Ruáingga ókkolóre bidecór thiañr lalsí diyóre bidec lizai dibou bóli hoiyóre ekzonor fisé 43 lak thiañr dóre thiañ loiyóre taráre bidec lizar bóli hoói Bangladecór mazé fargarái di baade ziín néki górola ókkol asé hítararé fuain bidecót deféçaiyé bóli hoiyóre hókumotóre lagai di thiañ foicá gunári lodde hían hóbor faa giyé. Ar héndilla fargarái beccór mazé goto 10 taríkka yó 10 zon foijjonto hókumotór zimmadar ókkolé dóri felaiyé. Ar héndilla kessú Ruáingga ókkol bidecór mazé nizaibóu bóli hoiyóre thiañ foicá usul goijjé dé hítarar bafmaye thiañ foicá zettór mazé mager amottó hókumotór zimmadar ókkolóre lagai diyóre taráttun 1 lak thiañ, 50,000 thiañ, héndilla héndilla nozon maincóttun thiañ gunári loiyé dé hían hóbor faa giyé. Ar nozon manúic híin óilde ek nombóror mazé Ambiya Hátu, bafor nam Musta Ahmod, dui nombóror mazé Usmida, bafor nam Abul Foyaz, tin nombóror mazé Arfa, bafor nam Muhámmod Jomil, sair nombóror mazé Muhámmod Jomil, bafor nam Muhámmod Amin, fañs nombóror mazé Afuitta, bafor nam Lala, só nombóror mazé Unasa, bafor nam Dil Muhámmod, háñt nombóror mazé Abdurrahman, bafor nam Háson Ahmod, ancto nombóror mazé Kacim Bi, bafor nam Hólil, no nombóror mazé Nur Kobir, bafor nam Muhámmod Iliyas. Hítara nozonoré bidecór mazé fargaráibou bóli hoiyóre Bangladecór mazé fargarái diyé. Ar hítararé zettór mazé bidecór mazé nodeféçar ziín néki bafmaye 43 lak thiañr dóre thiañ diyé, híinoré zettór mazé maiggé hítara bidecór mazé fuain fargarái diyé bóli hoiyóre hókumotóre lagai di kessúttun 50,000, kessúttu 1 lak, kessúttu 1.5 lak thiañ héndilla héndilla gunári loiyé dé hían hóbor faa giyé. Ar héndilla hítara dunízone ziín néki Ruáingga ókkol asé hítararé bidecór lalsí diyóre dalal hítara thiañ foicá háiyore Ruáingga ókkolore addán fotór mare beca beci tokolif ókkol dedde híano hóbor faa giyé. Ar héndilla ziyán niki Butidongor Hórmura fara hoóde híanor Tabbe Solimor bái Raimmu Háfez Mahámmodulla, bafor nam Iman Husen hoóde híbaye ziín niki farar Ruáingga ókkol asé hítarare nicá háiyore beca beci zulúm ókkol goré ar farar manúic ziín niki asé hítarare óiya nóiya hókumotor zimmadar ókkolore lagai diyore thiañ foicá gunári lodde híano hóbor faa giyé. Ar héndilla hítar bái zibá niki dhoóñr Solim hoóde híte bicí tabbe gorér bar farar kessú maincé yar age mari félaiyé dé asé ar hítar bodola loibolla buli hoiyóre zibá niki Mahámmodulla hoó híte ziín niki farar manúic ókkol asé hítarare din bodin zulúm gorédde hían farattún kessú maincé yar ageyó beca beci hóbor ókkol zanaiyé, goto haillayó hóbor zanaiyé. Héndilla híte farar mare uggúa manúic zibár nam niki Rezuwan, bafor nam Kurban Ali hoóde híte kessú gas gusóla ókkol haçiyóre nizor fet fale híte gas haçiyóre góror mare gas anédde híanolla buliyóre tattún yar age 20,000 thiañ maiggíl, zettór mare híte nóde arekbar hókumotor zimmadar ókkolore ziín niki fóroicca ókkol asé hítarare lagai diyóre thiañ 1.5 lak thiañ gunári luwa baiyé dé hían hóbor faa giyé. Ar héndilla zibá niki Zolaluddin tará beça beçi dunúizone hoijja diyé, hoijja diyóre tará beça beçi gom ói gilgói, kintu híte arekbar hókumotor zimmadar ókkolore nemi mare lagai diyóre beça beçi dunúizonottún 3 lak thiañ gunári luwa baiyé. Ar héndilla areggúa zibá niki Ali, bafor nam Iman Husen hoóde hítattúno hókumotor zimmadar ókkolore lagai diyóre thiañ foicá gunári loiyé dé híano hóbor faa giyé. Añárar hóbor gín saiyó dé híanolla beca beci cúkuriya. Añárar hóboror moutú saité mone hoó dé óile añárar YouTube channel subscribe goró, Facebook page like goró, Twitter follow goró. Añárattún honó hotá golti óile comment gorí hoibá buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.